Hai, ripengrang. Na·simang sakantikon ia angni gitalgipa blogona rimchaksoa. Dakeming adita sal aro somaini ja·mano na·simangna, na·simang baksa bakrimtaina re·baahamo. Anga Budbar saloni, 17 saloni, 17 tarikoni anga songchi re·ange aro 18 tariko mejal chingni mahari alamala noksa sakgni golpo donganigimin, kam donganigimin che re·angemingna, anga re·angemingna. Da·o pringosa sokbaa da·sio, indakesa ino mi pring cha·e adita sal·warang kokjok. Knal Sonibarni sal, knal Sonibar sal, bajalni sal, dakemingna alamala me·su korosrangna chol·e pagen ine sal·okni uchi sal·wa bagan donggipaniko oka. Ia noksamoan gue ge·a gisepon sal·wakoba branaimo. Dakeming, da·si mi pring cha·manimina sal·wa okgiminko na·simangna mesokatgen. Hai niangbo hai. Iarangan ong·a ripengrang, sal·wa da·si okgipa. Ia. Baita kg-rang ong·gnok, aro uchi okengkoa mitam. Ma·node kuintal 2-rangna okna chanchengachim. Indiba kuintal 2 man·genba man·jama. Dakeming saoba sepangjolni da·alni gisepo sal·wa ra·na sikgipa donggenchim ong·ode, contact ka·bo. Anga na·simangna u·iatgen. Indiba kg-ko 30 dake palgipanasa anga on·ataigen. 20 ba 15-rang ra·na am·panade anga on·jawa, indiba 30-de on·gen. Sal·wa bagankoba mesokatgen. Da·o na·simang joljol niaibo. Iarangan ong·achim sal·wade iarangan. Ia angni phone camera-rang nambrijanigimin sal·wakoba bang·e nikjamo. Indiba sal·wade nama. Iarangde namo mangba on·tisa komia, komiade iaba sal·wade. Uarangchi donga. Iarangko okangjok, iarangko okangjok. Ian den·galrorang ia. Uchi banoba chongsa chongsa dakgiparangde bang·a. Aro ia. Uarangan, iarangchin donga. Saoba kg 30 dake ra·nakba donggenchim ong·ode chinga iakoba on·gopemingna anga okemingna salsano palpakatna chanchengachim. Gittangko kg 30 dake ra·gipa dongode. Uchi okenga saksa. Angni depante. Iarangsan da·alni blogde, na·simang sakantikon chakchike nisoanina mitela. Aro na·simang namnikgenchimode like aro subscribe ka·na gualpanabe. Aro mingsa video-ni bon·angachi anga indake aganpina sikenga. Angni phone-rang dam komiani ong·emina, ku·rangrang salani komia aro phone camera-rang megapixel-rang komiani gimin camera-rang rongtaljamo. Iban na·simang sakantikon anga kemako bi·a, maina anga phone namkalako ra·pana tangka paisa dongjani gimin. Daken namgijachimangba ka·paengamo. Dakeming aba man·ani somaiode phone namkalako ra·pana chanchiachim. Indiba tangka paisa man·jaenga. Maiko daken, indiba changsade man·naba donga, anga iakosan ka·donga. De, indakeming da·alni blogde iarangsan, sakantikon mitela nisoanina. Bye bye.